Bopak episode 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba dunsanak sadonyo? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Jan sampai sakik lo, kok sakik masih jauah, ancan nonton video ko bia tambah sakik. Basobok jo kami baliak dalam Komedi Minang Kompak. Kali ko kami bacarito tentang urang maliang. Baa lo bantuak urang maliang? Kito caliak. Ah, ko lah banyak antri, Pak, yo. Lah, pendaftaran ni buka. Nah, dulu. Yuk. Awak dah, awak daftar je lah. Oh, dah, dah. Besi ada dah. Dah, dah. Iyalah. Besi ada dah. Dia tengok dah. Nah. Nah, nomor dah. Si Din, Din, Din. Masuk dah. Nah. Jom, boleh, jom. Dah, masuk dah. Hai, dua. Jom. Mari, mari. Apak yang mangan itu? Lah, betul ah. Manga ado tu? Darat tenang dah, darat tenang. Sabar aja, Wak. Kenapa? Mati, Bang. Eh, buruan namo, eh. Lah, ya. Lah, mulai, mulai karajo. Lah, lah. Naik, go, go. Nang ni dah. Kenapa? Namo awak Uci Amadara dah. Lamo banyak salah dah. Mangai, Marin? Nampak dek dah ko doh, ado nan ka mangan. Ado nak jadi maliang baru, lain dek dah ko. Sudah itu, ado nak jadi maliang training. Wah, training dah yo. Sudah itu, jadi maliang senior, lain jaleh dek dah tu. Nampak dek dah ko. Iko tabaliak ko, Pak training ko. Iko yang senior, ayo tu eh, wah. Eh, eh, maaf, maaf dah, maaf dah. Tabaliak dah. Awak dah iko, jatuah tabaliak awak nak iko cek dia dah. Maaf dah. Wah, banyak lah gaya, wah. Alah, embe, gayuang. Pulang lah, kan ado WC, wah. Yo, ka mandi ko dah. Alah, tengok lah. Pulang lah, iko lah, iko lah, bantuan lah. Tabaliak ko dah, Bang. Apa? Yolah. Baru. Yo, dulu ado lai. Nak tarimo lai lah. Jadi, bawa pulang lu. Assalamualaikum dah. Salam. Pulang lu. Salam. Hah? Mandaftar ge maliang tu? Yo, sangko kuliah mandaftar. Iyo. Sekolah yo lah. Ndak, mun di awak-awak ko lai ka ditarimo tu. Tarimo. Lai tarimo. Betul kan? Cubo lu nak. Ah, aku ado lo modelnyo. Maliang, dek lamo na mancukia onda urang ko. Iyo. Giek-giek se urang punyo kunci lai. Elok je dah. Elok lah. Jawab, jawab maliang. Sago mau maliang. Mari maliang. Pakai ko, ha. Manga itu dicukia tu? Eh, iyo. Pakai ko caro. Ha, ha. Eh, boleh. Lah, baa paja maliang tu? Lamo nan cucukia model tu kan lah gampang tu, salasai kan kunci kan. Model tu. Honda den. Tandek sado maliang bajalan. Maliang, woi, maliang. Itu baru lele. Lele. Ado lo maliang pado urang. Tadi kubua dalam rumah tu. Maliang dalam rumah. Iyo, Mak. Di dalam rumah, Bang. Rami dalam dah. Sumpah yo jalan kalua. Maliang baduo, sumpah kalua. Badang. Bagus tu. Banyak urang rumah. Iyo, bagus. Itu ya, silakan. Astagfirullahaladzim. Sabagai anak mudo, masak iyo maliang karajo. Model anak mudo kini ko harusnyo di masajik, ko banyak mamasajik, ko indak. Pak, kami nak ulang lagi, Pak. Sanggup segala lagi. Maliang karajo. Mudo maliang. Cari karajo nan elok. Eh, capek lah, eh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bela paja mah, jaleh den kamari pai maliang. Kayo den ni ko, kayo den ni ko. Hah? Dalam rumah ja. Maliang tu lah. Iyo. Kau ni kubua dah ya? Aceh je tu, aceh je tu. Sudah dia bayar paja. Ndak aceh nyo. Payu cek ni, Mak. Kayo den, kayo den, kayo den, kayo den. Kayo den, urang kubua nyo. Maliang lagi di api di satu rumah urang. Ah, ado lo model ko, ah. Sopan nyo masuak. Alhamdulillah. Sopan kan. Maliang masuak rumah. Assalamualaikum, salam urang kan. Eh, yo, yo, bana. Salam, eh. Ado lah maliang. Madeko nyo, madeko. Ah. Kini maliang sagalo. Iyo. Wah, apo nikam-nikam bawa? Tak siko lah. Apo ni? Eh. Pintu tabuka. Malah cegek-cegek. Eh, tahu den lai. Den balajar maliang ni mah. Tak tahu mah. Woi. Pak. Eh, Pak. Waalaikumsalam. Manga ko? Ah, maaf, Pak. Eh, kami ka maliang siko, Pak. Maliang? Iyo. Jam bara makan urang lalok se, Mak. Bisuak se kamari lai. Yo, tadanga, bisuak kamari. Oh, ah. Bisuak yo, Pak. Iyo. Iyo, Pak. Iyo lah, Pak. Jan lupo yo. Kamari bisuak. Iyo. Tapi bisuak jan kunci pintu, Pak, nak. Kalau takana, yo. Lah, Pak, kami pulang lai. Ah, iyo. Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Lah jam bara maliang ko. Maliang tu siang, tangah malam manggaduah urang lalok yo. Sopan kan? Eh, sopan lah. Sopan. Iyo, ah, sopan. Mano kini model tu? Apo salah, ya? Ah, dek nyo lah sopan tibo, ya kan? Iyo, mungkin ari lah malam. Ah, ari lah malam. Iyo, iyo. Bisuak se kecek urang rumah tu baliak maliang ka rumah liak kecek. Ah, disuruah lah bisuak liak. Ah, iyo. Masa iyo? Bang je lah. Dek, maliang ko semangat doh, semangat sampai limo kan. Baliak liak. Baliak. Model ko. Baliak liak. Pak, baliak, Pak. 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 Tu. Dek lah. Ado kiro-kiro Pak. Pak, Pak, siapa di luar? Kok di luar, dalam lah. Wih, ado kiro yang Bapak tu. Masuk lah. Lamak lah lu apak tu. Jagolah. Apak ka maliang ah. Tapi patang disuruah siko liak, eh. Kini jago ni. Ndak. Bisuak. Bisuak, bisuak sore. Hah? Inilah. Kalian je baru. Manga kamari lah. Hei. Eh, tapi Pak suruah siko patang mah. Yo. Iyo. Baa Apak ko? Oh iyo. Takana den dah. Jujur sajolah. A tujuan kamari tu? Sabananyo, jujur yo. A tujuan? Manga nak kamari? Entahlah. Lupo lo, Pak. Capek lah jam bara ari ko, ah. Caliak jam, ah. Jam bara ari ko, ah. A tujuan? Iyo, Pak. Kami ka maliang siko, Pak. Maliang? Iyo. A nan kalian bawa? Bawa. Ndak ado, Pak. Oh, iyo. Oke, iyo, Pak. Tarompa ado, Pak. Ah. Jam ado. Nah, pado itulah. Bia den maatur kalian. Baa, Pak? Ah, ko tingga ko? Liak. Nah, iyo. Ah, nomor ko, ah? HP-nyo, Pak. Ah, cubo caliak lu. HP model iko, tandang-tandang ko bawa ilia mudiak ko. Tu ado, jam ado, jam. Jam. Eh, salah, Pak. Ado, Pak. Buka. Baru bali, baru, Pak. Ayo buka lu. Agiah aja lah. Tapi awak ka maliang, Pak. Jam buruak nyo. Wah, ko jam rancak di ko, ko, ko. Nampak kan? Iyo, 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 iyo. Ado lai. Dompet ado, dompet. Ado, Pak. Ado lah, Pak. Nah, pulang lai. Lah, yo, Pak. Ya. Makasih, Pak. Ya. Nah, dah lah jalannyo. Iyo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak. Wih, tunggu lu. Apo lai? Tadi lengkap kamari, Bo. Apo tadi? Jam lai pakai? Masih ado jam? Ado lah. Kama painyo? Ini minta apak lagi. HP wan ndak ado lo. Minta lo samo apak lo. HP kredit jo baru. Maliang apak nak. Tapi awak ka maliang nak. Baru awak nan kanai. Iyolah, kanai maliang lah. Jam baru. Baru bali utang. Utang lah. Minta lah. Lah, lah. Aja, Pak, Bang. Pak, Pak. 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 Tiga dia. Pak. Kecoak kalian ni. Habis tandai kalian. Pak, Pak. Bansaik, bansaik kalian ni. Yang dipaku. Pak. Pak. Eh, salah. Pak. Pak. Baliak dia kan? Cuman dia. Diminta sado, eh. Sia minta? Tu rumah tu. Ndak maliang dah? Ndak, ndak maliang. Suruah urang baliak, eh. Maliang, maliang, eh. Tu tandai maliang. Tandai apo dia agi, jam baru dia agi, ndak tantu jam baru. Apo dia? Pulo tambah lo, apo? Boneka kesayangan tu, ah, diambiak jo. Diambiak jo. Ayo. Tarimo kasih banyak kapado dunsanak-dunsanak dan kawan-kawan yang lah manonton video kami. Dan tarimo kasih juo untuak kawan-kawan di Minang Kompak nan lah mambantu mambuek video ko. Like dan share video kami dan tinggal komen kalian di video kami ko. Kalau ado masukan ataupun kesalahan, kalian bisa video kesalahan. Dan subscribe channel kami supaya tidak tertinggal video-video kami selanjutnya. Untuak dunsanak di mano pun kalian barado, dari Sabang sampai Merauke, tetap kompak dan gabung arek tali silaturahmi. Sekian dari kami dari Merantau Minang, Minang Kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia ko? Ado apo yo? Manga? Penting ah. Oh, man. Iyo. Man. Man, yo. Man. Yo. Tu ka manga? Sini, sini. Iyo. Man. Piti ado piti? Iyo. Dulu, dulu. Iyo. Lah makan nasi ko? Halo. Kok di ma kalua? Oh, di ma masuak? Itu. Itu dia, dia. Punah ni, boleh. Mano? Awak nan nampak deh, mah. Bang mangkilik, Pak. Jadi dia nak minta nasi. Kah? Kita dulu, eh.